guys, welcome back to my channel. Hari ini di channel aku, hari ini aku mau bikin slime. Sebentar aku ambil contohnya. Nah ini guys contohnya. Ini aku bikinnya kemarin jumbo, itu stretchy dan jumbo. Ini hot rolling, so teksturnya bagus. Nah, kalian mau lihat cara pembuatannya? Let's get started. Nah, bahan dan lauk yang kalian butuhkan adalah air putih biasa. Tulis dulu, aku pakainya pokoknya kan pakai apa aja. Slime activator, ya guys, slime activator. Terus lem hanakol ya, hanakol. Saat ini cair aku pakai ini, kalian boleh pakai apa aja, bisa aku boleh pakai apa aja. Terus lada, mangkok atau wadah, dan sendok atau bumbu. Nah, pertama masukkan telur-telurnya. Aku pakai 2 sendok. Aduh, salah guys, ini air garam. Sorry guys. Udah. Ini guys, pertama kalian masukkan telur. Aku pakainya 2 sendok. Udah 2 sendok. 4 sendok aja, 4 sendok ya guys. Udah ya, 4 sendok. Aku habisin aja, sorry, biar lebih jumbo. 5 sendok. Terus kalian masukkan hanakolnya dulu. Ini aku pakai stick ya. Ini aku masukinnya segini, tapi 2 kali. Terus ini kan air mineral, aku tuangin ke dalam botol lem yang udah habis tadi. Satu botol ya. Satu botol ini. Dah, kocok-kocok. Nah, ini masukkan semuanya. Nanti biasanya tadi suara lagi. Kenapa ada orang lewat? Terus aduk sampai merata. Ini ya, aduknya kayak ini. Aduk aja sampai merata. Ini guys. Aduk lagi. Nah, tadi aku skip. Aduk lagi sampai merata.
airnya jangan lupa tutup. Aduk aja terus sampai merata. Ini nanti jadi hasilnya kayak dari white glue ya. Dari white glue. Karena aku ini jadi clear dulu ya guys. Aduk aja sampai merata. Ini biasanya aku gak nampilin karena aku cuma ngeluarin kulitnya dan aku agak ini juga nggak jago. Dan ini aku bakal terus guys. Untuk lagi sampai merata dan sampai dana bawahnya itu hancur. Ini satu lagi yang mengganti kita aja kayaknya. Terus masukkan sabun cair ya, sedikit aja pokoknya, sedikit ya, setengah sendok teh. Aku nggak pakai tangan, ini aku udah tahu setengah sendok teh ya. Terus aduk lagi sampai merata. Aduk sampai merata. Tambah lagi jadi 1 sendok teh. 1 sendok teh ya guys. Masukkan bedaknya itu batabur dulu. Ini kalau kita tambah 1, 2, 3, 4, 5, 6 aja, 6. Tapi ini my baby ya, pakai yang besar, ambil pakai apa aja. Maaf tadi bedaknya aku belum sebutin, sorry ya. Pokoknya itu sampai benar-benar sampai gak ada kristal-kristalnya. Bedaknya itu hancur di mana. Ambil lagi 4 tabur. 1, 2, 3, 4. Udah, jadi aku pakai 10 tabur. 10 tabur ya. Dan setelah itu masukkan aktivatornya dikit di sini. Aduk menggumpal. Aduknya itu sampai menggumpal ya, sampai jadi. Aku nggak pakai food coloring. Ini aku suka putih itu suci. Haha. Aduh, lengket. Masukkan bedak lagi, 4 tabur lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tabur, 16 tabur. Bedaknya 16 tabur. Lagi ini dikit aja. Ini udah angkat jadi. Kalau masih lengket, tambahkan flame egg atau sabu lainnya. Nah, ini kalau ini udah jadi, ini tambahnya apa? Guys, ini udah jadi. Tambahkan air ya. 2 sendok makan. 2 sendok makan ya. Aduk
itu sampai slime-nya tuh hancur dan pecah-pecah. Jadi sampai slime-nya mengeluarkan busa, dan jangan lupa pakai tangan aja, ini di stretchingkan. Ini digantungkan sampai airnya habis, dan ini single tekstur. Nanti aku bakal campur slime ini dengan slime yang tadi aku buat. Enggak deh, aku taruh di wadahnya sendiri, pakai wadah sendiri. Ini aku taruh di wadah sendiri aja, sedih-sedih. Yang ini nanti aku kasih warna pink, merah RB. Kapan-kapan lagi kita buat ya, tapi dengan warna kuning. Ini belum banyak tuh. Nah, kali ini yang masih banyak, aku kasih lagi. Dan sampai ini tuh hancur dan pecah-pecah. Sorry guys. Nanti kayak gini. Tuh sampai catnya tuh kayak gini. Begini aja terus ya, buat mengeluarkan busa gak apa-apa. Nah, nanti itu bakal final tekstur. Diamin aja selama diamin itu selamanya, diamin selama 5 menitan sampai final tekstur. Nah, kalau kalian lagi melaksanakan itu, jangan lupa di atasnya kalian kasih bedak, masukkan lagi airnya yang banyak biar slime-nya pecah-pecah menjadi banyak, lebih banyak. Nah, itu membuat tekstur slime-nya itu lebih bagus karena kena air. Nah, ini guys, pecah-pecah dan sama sekali nggak bisa diangkat. Nah, ini udah mulai mencair. Di sini aku udah sentuh mencair kan, mencair. Aku mau kasih tambahan selama cepetan. Aduh, terus mau menyimpan. Ini agak cair, jadi aku tambahin sanitizer lagi. Aku sayang itu walaupun kau sehingga dipakai upang di makalayo kalang aduk sama ini menggumpal. Kalau masih belum menggumpal, tambahkan cabai cair, atau kalian bisa pakai yang ini, pakai lux atau whiteboard, atau pakai biru. Nah, ini udah jadi, dan final tekstur. Ini belum ya, ini cuma jadi jumbo guys, jumbo banget. Temanku kelihatan slime ini udah jadi. Bye bye.